na leanaí féinnig a hógan san áireamh freisin, agus mrian na persanta féin a hógan isteach. So cóirle na macléin, nó cóirle na naltaí, nó is ócha ionadathe ó rangana a hógan isteach. Agus an clé seo a oscailt a ggófart lo, ionas go bhfuil gach na naltaí lárnach agus le clostáil ó thuasca deire an tionscadal seo freisin. Agus anna bhínig treisiín sé sin an chur chuige má bhíonn gach na naltaí láidir sa chur chuige seo, ó rang na níán suscadí rang na háteiste gan áras. Agus chaú leis na páistí ar fad an páirte ghlacha sna gníomhachtaí a bhaine leis an teanga ach iad a bheith dúchláánach. So an teanga ar levéil níos dachra ná na núlacht ratha a cintú. So ha míad a caint ríist mé ar cuasaí crinis Severus teanga a cintú gohfuil dúchláán ann an tamar fad, mar is óil doing go má bíon níán do chréite agsúna teanga, bíon si dígrasach, bíon fánarthú, bíon idirhanga úsáidecha agus ní fada go mbíonn siad líofa sa clós, bíon rang héin rang go dó go bra ach an sin aber ó rang go dó ar raig tagan cailce ar Gaeilge na báistí, agus bíon géir gá le strátéisi inúla a úsáid le cintú gfuil níos mó arsúil ná an teanga a bhíocha a gcónaí sos go rang a dó. So an trí rud agus tá mé nach mór ann ná is ó go fáin na spreige agus tá go né thubíocht túl buinte le fálam na Gaeilge nó fálam teangas cuma cén teanga tá gceist. So ní mór a ríist córas aontaithe ranga nó scoile a cappa chun na leanaí a gríosa chun na leanaí a spreige agus tá mé caint ríist méallar córas sé agsúla madidir le Gaeilgeoir na seachtaine, córas na dicéad, banc scoile beidir, bán óir, bán airgid a bhrunna ar chainteoirí agsúla ach cadíad na huncaise atá againn. An bhfuil míad ag fara sa clósteh mud an rang don lífach teanga, bhfuil míad ag fara ar crinnis teanga, bhfuil míad ag fara ar hebhras teanga, so ní mór mar éireann a bheith cinnte méallar cattá uing agus na córas seo ach cappa againn ar bhain scoile nó ar bhain ranga. Agus ní féidirling bheith agsúla teanga muna bhfuil an teanga múinte go strátéiseach ribh ré. An tarna rud ná mar táráte gom ní bheith spéisiigh na leanaí in córas muna bhfuil siad ran forteach agus muna bhfuil siad muna bhfuil ról gníomhacha sa phróisis. So na leanaí na hádrangana freigrachtaí a bhrunna orthú, cléthaí a bhúna tas na níán nó na meanrangan a fiú ag go buinte seo. Agus a bheith an sin mar scaffold teanga freisin chun an dul chun cín sin a spreige agus a chur chun cín.